Mae'n neis iawn bod yn eich blith chi. A mae'n hyfryd dathlu y gwirionedd hyfrydau erioed, sef yr arglwydd sy'n deyrnasu. Mae un Chronical yn canolbwyntio ar hanes deyrnasiad y brenin Dafydd o tua 1010 cyn Crist i 970 cyn Crist. Mae'r 9 bennod cyntaf yn restrau o enwau bobl yn hanes Israel gyn hynny. O adda i ddisgyneddion ffrwythau Israel. Pan mae'n troi at Dafydd, mae'n pwysleisio ei ffyddlonder o'i gymharu ac anffyddlonder y brenin Saul o'i blaen. Mae'r brif ffocws ar y ffordd wnaeth Dafydd arwain y bobl i addoli Duw. Mae hefyd yn pwysleisio a ddewid Duw i Dafydd, y byddai brenin o'i linach o yn deyrnasu am byth. Ac wrth gwrs, dyna pam da ni yma, achos daeth un o deulu y brenin Dafydd i deyrnasu am byth ac i roi ei fywyd drosom ni. A berthu ei hunan mwyn i ni cael bywyd trawydol. Iesu Grist ein haelwyr. Roedd Dafydd wedi gongro Jebws, sef Caer Seion, a fanna ddechreuodd adeiladu Jerusalem, sef dinas Dafydd, Jerusalem neu Caer Salem. Dyna beth mae Jerusalem yn golygu. Ac un bod yn Caer Salem, Caer Seion oedd yna, tir y Jebusiaid, neu Jebws. A byddai'n darllen nawr rai adnodau yn 1 Chronical benod 15 o adnod 1 hyd at benod 16, adnod 36, ond eto byddai'n neidio sawl adnod i grynhoi beth dwi eisiau rannu gyda chi heno. Mae'n dweud fel hyn, yn dechrau yn y benod 15 adnod 1 Chronical. Dyma Dafydd yn codi nifer o adeiladau yn ninas Dafydd, neu Jerusalem. A dyma fe'n baratoi lle i arch Duw, a gosod pabell yn barod iddi. Yna dyma Dafydd yn dweud dim ond y Lefiaid sydd i cario arch Duw, neb arall. Nhw mae'r arglwydd wedi dewis i cario'r arch ac i wasanaethu am byth. Dyma Dafydd yn galw bobl Israel i gyd at ei gilydd yn Jerusalem i symud arch yr arglwydd i'r lle roedd wedi paratoi ar ei chyfer. Felly dyma Dafydd ac arweinwyr Israel a chapteiniaid yr unedau o fil yn mynd i tŷ Obed Edom i nôl arch ymrwymiad yr arglwydd i Jerusalem gyda dathlu mawr. Beth oedd hyn yn golygu? Wel, oedd yr arglwydd yr un sy'n deyrnasu gyda nhw. A dyna pam oedd y dathlu mawr. Oedden nhw'n symud arch yr ymrwymiad i Jerusalem yn dangos i bawb pwy oedd gyda nhw, presenoldeb Duw yn eu blith nhw efo bobl Israel. Felly dyma Israel gyfan yn hyfrwng arch ymrwymiad yr arglwydd gan weiddi a chanu'r corn hwrdd a cydgyrn, symbalau, nablau a thelynau. Wrth i arch yr arglwydd cyrraedd dinas Dafydd, roedd Michal, merch Saul, yn edrych allan trwy'r ffenest. Pan welodd hi'r brenin Dafydd yn neidio a dawnsio, doedd hi'n deimlo dim byd ond dirmig tuag ato. Dyma nhw'n dod ac arch Duw a'i gosod yn y babell roedd Dafydd wedi chodi iddi. Yna dyma nhw'n cyflwyno offrymau i'w llosgi ac offrymau i ofyn am bendith Duw. Ar ôl cyflwyno'r offrymau yma, dyma Dafydd yn bendithio'r bobl yn enw'r arglwydd. Ar y diwrnod hwnnw, roddodd Dafydd i Asaf a'i gyfeillion y gan hwn o diolch. Y ddeiar gyfan, canwch i'r arglwydd, a dweud bob dydd sydd mae'n achub. Dwedwch wrth y genhedloedd mor wych ydy e,
wrth yr holl bobloedd am y bethau rhyfeddol mae'n ei gwneud. Boed i'r nefoedd a'r ddeiar ddathlu'n llawen, dwedwch ymysg y genhedloedd, yr arglwydd sy'n deyrnasu. Boed i'r môr a phopeth sydd enddo weiddi, boed i'r ceiau a'i gnedau ddathlu. Bydd holl goed y coedwig yn siffrwd yn llawen o blaen yr arglwydd. Am ei fod yn dod, mae'n dod i roi trefen ar y ddeiar. Bendith ar yr arglwydd, Duw Israel, o hyn ymlaen ac i trafwyddoldeb. A dyma'r bobl i gyd yn dweud, Amen, Hallelujah. Felly, da ni'n gweld hanes pwysig y cyfnod yma efo'r brenin Dafydd, pan mae'n adeiladu lle ar cyfer arch yr ymrwymiad, ac yna symud yr arch i Jerusalem. Roedd y brenin Dafydd wedi gongro Jebws, sef dir y Jebusiaid, ac yn fanna dechreuodd adeiladu Jerusalem. Dyma nhw'n gofyn i'r arglwydd os oedd yn iawn i symud arch yr ymrwymiad i Babell ar ei chyfer yn Jerusalem. Ar ôl cael ateb cadarnhaol, dyma nhw'n symud arch Duw i ddinas Dafydd. A mae'n diddorol iawn beth mae'n dweud yn 1 Chronical 13:6b. Yr ail ran o'r adnod yma. 13:6. Roedd yr enw arch Duw yn cyfeirio at yr arglwydd sy'n eistedd ar ei orsedd uwchben y gerubiaid. Yn dangos pwy yw'r arglwydd. Yr un sy'n eistedd uwchben pawb a popeth. Hyd yn oed uwchben y gerubiaid, sydd yn angelion pwysig iawn yn y nefoedd. A mae'r arglwydd yn deyrnasu. Roedd yr enw arch Duw yn cyfeirio at yr arglwydd sy'n eistedd ar ei orsedd uwchben y gerubiaid. A felly dyna beth oedden nhw'n dangos i bawb trwy symud arch yr ymrwymiad. Yr un sy'n deyrnasu uwchben pawb a popeth, sy'n eistedd ar ei orsedd uwchben pawb a popeth gyda ni. A dyna pam y dathlu mawr, y llawenhau. Mae'r arglwydd yn eistedd ar ei orsedd uwchben gerubiaid ac uwchben pawb a phopeth. Yr arglwydd sy'n deyrnasu i drafwyddoldeb. Dydy beth dwi'n meddwl, beth da chi'n meddwl, beth mae pawb yn meddwl amdano, ddim yn newid beth sy'n digwydd mewn gwirionedd. Mae'r arglwydd yn deyrnasu beth bynnag da ni'n meddwl. Beth bynnag mae bobl yn dweud, yr arglwydd sy'n deyrnasu. Os da ni'n credu neu beidio, does dim ots. Mae'r arglwydd yn eistedd ar ei orsedd uwchben gerubiaid. Felly gwell i ni credu. Achos dyna'r gwirionedd. A fydd bawb sydd ddim yn credu yn synnu y diwrnod yna o flaen yr arglwydd. Ac os ydy'r brenin gyda ni, os yw'r brenin gyda ni, pwy fydd yn ein herbyn ni? Os mae'r un sy'n deyrnasu gyda ni, pwy sy'n gallu bod yn ein herbyn ni? Roedd Dafydd yn gwybod hyn ac yn ei credu, a dyna pam yr oedd yn dawnsio yn fwrlwm o lawenydd yr arglwydd. Da chi'n gallu dychmygu Elisabeth yr ail yn dawnsio yn y Gadeirlan, yn Llundain, o flaen yr allor. Dychmygwch y beth. Iesa sawl un yn dweud, o, mae wedi dresu. Mae wedi troi'n wallgo. Mae'r cyfnod clo wedi achosi rhywbeth yn ei ffen. A off ei ffen, Fiasa bobl sy'n Gaerfyrddin yn dweud. A chi'n gwybod be, oedd y brenin Dafydd yn brenin barchus iawn.
Oedd yn adnabyddus iawn, oedd parch mawr tuag ato fo. Fel sydd tuag at y Brenhines yn Lloegr hefyd. Mae tipyn o bach tuag at ei hun yma, yn rai o'r gwledydd sydd yn y Deyrnas Unedig. Da chi'n gweld un o'i wragedd, merch Sol, yn deimlo cywilydd ac yn meddwl, yr un beth, mae wedi dresu. Mae'n edrych yn dwb iawn o blaen bawb yn dawnsio. Ond wnaeth gywilydd ei wraig wrth weld Dafydd yn dawnsio, ddim llwyddo i newid ei feddwl. Roedd Dafydd yn gadarn yn yr arglwydd. A roedd Dafydd yn gwybod pwy sy'n deyrnasu. Oedd o ddim yn poeni beth oedd y bobl yn mynd i ddweud, achos oedd yr un sy'n deyrnasu gyda fo. A dyna pam oedd o'n gallu dawnsio heb poeni o flaen bawb, achos oedd yr un sy'n deyrnasu gyda fo. A pwy oedd yn mynd i fod yn ei erbyn? Neb. Mae Rifeiniaid 8, 31 i 39 yn dweud fel hyn. Felly beth mae hyn yn ei olygu? Os ydy Duw ar ein hochr ni, sdim ots pwy sy'n ein herbyn ni. Wnaeth Duw ddim hyd yn oed arbed ei fab ei hun. Roddodd e'n aberth i farw yn ein lle ni gyd. Felly oes yna unrhyw beth dydy e ddim yn fodlon ei roi i ni? Os da ni'n gofyn am sancteiddrwydd, os da ni'n gofyn i'r arglwydd roi awydd i ni chwilio amdano mwy, bydd yr arglwydd yn rhoi y bethau yna i ni. Mae jyst eisiau ni agor ein gegau a gofyn. Pwy sy'n mynd i gehyddo'r bobl mae Duw wedi dewis iddo'i hun? Wnaeth Duw ddim. Duw ydy'r un sy'n ei gwneud nhw yn ddi-euog, yn ei olwg. Felly pwy sy'n mynd i'n condemnio ni? Wnaeth y Meseia Iesu ddim. Fe ydy'r un cafodd ei ladd a'i godi yn ôl yn byw. A bellach mae'n eistedd yn y sedd anrhydedd ar ochr dde Duw, yn bledio ar ein rhan ni. Oes yna rhywbeth sy'n gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad y Meseia? Nac oes, dim byd. Dydy poen ddim yn gallu, na dioddefaint, gael ein herlyd, newyn, na noethni, beryglon na hyd yn oed gael ein lladd. A fan hyn, da ni'n cyrraedd pwynt lle dim ond y rai sy'n credu yn gallu deall yr Efengyl. Pa senwyr mae hwn yn ei wneud? Os mae'n dweud bod neb yn gallu gwneud dim byd i ni, hyd yn oed os maen nhw'n lladd ni, pwy sy'n mynd i ddeall hwn? Ond da ni sy'n credu yn yr Efengyl, yn gwybod bod yr enaid yn saff yn Iesu Grist, am byth. A dyna beth sy'n cyfri. Dim ots os maen tynnu popeth sydd gyda ni, os maen nhw'n brifo ni hyd yn oed. Da chi'n cofio Paul yn y carchar yn ysgrifennu at y Filipiaid. Mae Martin Lloyd-Jones wedi ysgrifennu llyfr trwchus iawn yn sôn am Paul yn dioddef. Oedd o'n mynd i cael ei ddieneddio, ei ladd. Oedd o'n mewn lle tywyll a lle ofnadwy yn Rhufain. A mae'n ysgrifennu llethyr efo gymaint o lawenydd. Pwy sy'n gallu ddeall hwn? Oedd o'n gwybod, oedd o'n mynd i farw. Ond o'i llawenydd yr arglwydd yn ei galon, yn ysgrifennu at y Filipiaid ac yn dweud, dwi'n siŵr bydd yr un sydd wedi dechrau y gwaith yn eich galonau chi yn cwblhau hynny.
Dydy boen ddim yn gallu'n gwahanu ni o ni wrth gariad Duw. Na di o ddefaint, cael ein herlyd newyn na noeth ni, bereglon na hyd yn oed cael ein lladd. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, os achos di, da ni'n wynebu marwolaeth drwy'r amser, da ni fel defaid ar ei ffordd i'r lladd di, ond da ni'n gongro'r gwbl i gyd, a mwy, am fod y Meseia wedi'n gael. Dwi'n hollol sicr bod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth ei gariad e. Dydy marwolaeth ddim yn gallu, na'r un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith. Dydy angelion ddim yn gallu, na phwerau ysbrydol drwg, dim byd yn y bresennol nag yn y dyfodol, dim byd ym mhellteroedd eitha'r gofod, nag yn nymderoedd ddeian. Na, does dim byd yn y bydesawd yma greo Duw yn gallu yn gwahanu ni oddi wrth gariad Duw, ein harglwydd ni, y Meseia, Iesu. Wel, os da ni wir yn credu, bydd llawer ni yn ein calonau ni. A pan byddwn ni'n mynd trwy dreialon, bydd y llawenydd yn barhau. Dim hapusrwydd, llawenydd, sicrwydd yn yr arglwydd Iesu Grist, am y bywyd drawyddol. Sicrwydd bod ni'n gallu ymddiried a siarad yn agored bob amser yn enw Iesu Grist. Siarad ar dad. Pan da ni mewn amseroedd drwg ac amseroedd da. A hyd yn oed bethau da chi'n meddwl, byddai ddim yn poen i'r arglwydd efo'r bethau hyn. Hyd yn oed y bethau yna. Mae'r arglwydd yn disgwyl. I ni gyflwyno popeth o flaen ei allor. O'n i'n siarad yn y car ar y ffordd i fan hyn. Efo Duw, efo'r dad. Ac yn dweud, mae hyn a hyn wedi digwydd. Dwi ddim yn hapus. Dylai hynny ddim wedi digwydd, dylai bobl yna ddim wedi wneud fel yna. Fallai fi sydd ddim yn deall, fallai fi sydd ddim yn digon eiddfed. Felly helpa fi ddeall. A os dwi'n cywir, a nhw sy'n anghywir, helpa fi i faddau. Ac os dwi'n iawn, os dwi ddim yn iawn, helpa fi i ddeall lle dwi'n anghywir. Bethau fel yna, chi'n deall? Bethau bob dydd. Bob dydd da chi'n cael bethau fel yna. Mae'r arglwydd yn disgwyl i ni agor ein gegau a siarad a fe. A dweud hyd yn oed y bethau yna, da ni'n meddwl, dydy'r bethau yna ddim yn bwysig i'r arglwydd. Dwi wedi dod allan o bechodau, o'n i'n meddwl, o'n i ddim yn gallu gadael. Achos Iesu Grist. Achos nes i credu yn Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn gallu newid ein meddeliau ni. Beth da ni'n hoffi, pan da ni'n hoffi bechod. A hyd yn oed os da chi'n deimlo bod chi ar awydd i bechu, a hyd yn oed da chi ddim eisiau gofyn i newid rhywbeth drwg yn eich bywydau, da chi'n gallu gweddio, dwi isio. Chi'n deall? Dwi isio gwneud y wellus. E fe yw'r un sy'n rhoi yr awydd a'r gallu i ni weithredu yr clod i ddoe. Felly mae'n rhaid i ni ymddiried yn yr un sy'n deyrnasu. A daeth Iesu gyflawni a ddewidion Duw drwy'r broffwydi am ei deyrnasiad drawyddol. Mae Matthew 4, 12, 17 a 23 yn dweud fel hyn. Pan clywodd Iesu fod Ioan wedi cael ei garcharu, gadawodd Jwdea a mynd yn ôl i Galilea. Ond yn lle mynd i Nazareth, aeth i fyw i Capernaum, sydd ar lan y llyn yn ardal Sabilon a Naphtali. Felly roedd beth dwedodd Duw drwy'r broffwyd Eseia yn dod yn wir. Tir Sabilon a thir Naphtali, sydd ar ffordd y môr, ar ardal yr ochr draw i afon Iorddonen, hynny ydy Galilea, lle mae bobl o genhedloedd eraill yn byw.
Mae'r bobl oedd yn byw mewn dywellwch wedi gweld golau llachar. Ac mae golau wedi gwawrio ar y rai sy'n byw dan gysgod marwolaeth. Y brenin sy'n deyrnasu, sy'n disgleirio. Y golau llachar wedi dod i ddangos y ffordd iawn i fi. Mwyn i pwy bynnag sy'n credu cael bywyd trawyddol. A dyna bryd y dechreuodd Iesu gyhoeddi ei neges, trowch cefn ar bechod, achos mae'r un nefol yn dod i deyrnasu. Dio ddim yn dweud fel y rhai rhydfredol, o mae cariad Duw mor fawr. Mae maddau popeth does dim eisiau difarhau, chi'n gwybod? Chi'n gallu byw bywyd o bechod. Neu nhw sy'n dweud beth sydd yn bechod a beth sydd ddim yn bechod. Mae Iesu'n dweud yn glir yma. Dyna pryd y dechreuodd Iesu gyhoeddi neges, drowch gefn ar bechod. Beth yw bechod? Beth mae Duw yn dweud sy'n bechod. Nid beth mae'r dyn sy'n dweud sydd yn bechod. Drowch gefn ar bechod achos mae'r un nefol yn dod i deyrnasu. A mae credu'n Iesu Grist yn achosi i ni newid ein bywydau ni. Os dio ddim yn achosi hynny, mae'n golygu bod ni ddim yn credu go iawn. Wrth gwrs, dwi'n gwybod mae'n broses raddol. Mae'n gallu gymryd blynyddoedd. Ond mae'n rhaid i ni ymddiried, credu ac aros ar y graig yr oesoedd. Roedd Iesu yn deithio ar hyd a lled Galilea, yn dysgu'r bobl yn y synagogau, yn gyhoeddi'r newyddion da am deyrnasiad Duw, ac yn iachau pob afiechyd a salwch oedd ar bobl. Chi'n gweld? Beth yw'r neges? Neges yr Efengyl. Mae Duw yn deyrnasu. Yr arglwydd sy'n deyrnasu. Felly well i chi wrando ar beth mae'n dweud, achos byddwch chi'n rhoi cyfri o flaen yr un sy'n deyrnasu. Dim o flaen Biden, neu beth yw enw, yr un sydd yn Llundain, Boris Johnson. Byddwch chi ddim yn rhoi cyfri o flaen unrhyw llywodraethwr yn y byd yma. Yr arglwydd sy'n deyrnasu am byth, felly well i chi wrando ar beth mae'n dweud. Trowch gefn ar bechod, y difarhewch, dewch a doer, achos bydd yn farnu pawb. A mae o yn garu ni. A mae eisiau ni yn difarhau. A mae'n rhoi iachawdwriaeth yn rhad ac am ddim i pwy bynnag sy'n credu arno. Pwy bynnag sy'n gofyn am faddeuant. Pan symudodd Iesu, a dwi bron â gorffen, does dim llawen ar ôl beidiwch â phoeni. Pan symudodd Iesu fyw i Gapernaum, roedd edo'n gyflawni gynllun Duw. Mae'n dechrau dysgu, bregethu ac iachau trwy ardal Galilea. Roedd y cwbl yn mynegu'r newyddion da bod Duw yn deyrnasu, a bod bwriadau Duw yn cael ei gyflawni. Roedd popeth oedd y proffwydi wedi dweud, wedi dod yn wir yn Iesu Grist. Oedd y proffwydi yn dweud, mae Duw yn dod i deyrnasu. Mae'n dod i roi trefen ar y ddeia. Mae wedi dod yn wir drwy Iesu Grist. Da chi'n gwybod mae Google yn dweud daw Iesu Grist yw berson enwog ar byd. Google yn dweud o, dim fi. A mae'n dweud bod y Beibl yw'r llyfr enwoga hefyd. Pam mae hwn wedi digwydd? Wel, Duw sydd tu ôl i'r cyfan. Bydd na ddim esgus. Roedd y cwbl yn mynegu'r newyddion da bod Duw yn deyrnasu a bod bwriadau Duw yn cael ei gyflawni. Roedd hynny'n golygu bod rhaid i fywydau a gwerthoedd bobl newid. Marc 1:14-15. Ar ôl i Ioan cael ei roi yn y garchar, aeth Iesu i Galilea a chyhoeddi newyddion da Duw. Mae'n amser, medda Iesu. Mae'r foment wedi dod.
Mae Dyw yn dod I deyrnasu drwch gefn ar bechod a chredu'r newyddion da. Beth mae'n dweud yma? I ni credu yn yr efengil. Beth yw'r gair maen nhw'n defnyddio yn Groeg am newyddion da? Efengil. Oes rhaid bod yn efengelaidd? Oes. Dwi ddim yn siarad am grefydd, am enwad, am y neges. Achos mae Iesu'n dweud, mae'n rhaid credu yr efengil. Mae'n rhaid bod yn efengelaidd. Does dim ffordd arall. Os da ni'n Gristnogion, da ni'n credu beth mae Iesu'n dweud. Neges Iesu oedd fod deyrnasiad Dyw, oedd y broffwydi'n edrych ymlaen ato wedi dod. Dylai bobl ymateb drwy newid ei ffyrdd a chredu'r newyddion da, credu'r efengil. Roedd y ffaith fod Dyw yn deyrnasu I weld yn awdurdod Iesu wrth iddo ddysgu'r bobl a bwrw allan ysbrydion aflan ag iachau. Sylwch, roedd yr ysbrydion aflan yn gwybod pwy oedd Iesu. Y Cythreiliaid. Marc 1, 22 a 28 a dwi'n gorffen efo'r darlleniad yma. Roedd pawb yn rhyfeddu ar beth roedd yn ei ddysgu. Chi'n gwybod pan da chi'n darllen yr efengelau, chi'n sylweddoli oedd rhywbeth mawr yn digwydd. Oedd revolution yna, chi'n gwybod, chwyldroad anferthol. Oedd pawb eisiau gweld Iesu. Oedd yn gwneud gwirthiau rhyfeddol. Oedd o ddim yn sioe, oedd yn digwydd go iawn. Ond nhw'n nabod y dyn. Oedd heb gerdded ers erioed. Oedd yn methu weld. Yr un oedd yn fedda a myd. Pob un ohonyn nhw. Ond maen nhw'n gweld nhw yn troi yn iach yn sydyn. O achos Iesu Grist. Roedd pawb yn rhyfeddu ar beth roedd yn ei ddysgu. Roedd yn wahanol i'r arbenigwyr yn y cyfraith. Oedd o ddim yn siarad am crefydd. Oedd o ddim yn dyn grefeddol, traddodiadol. Oedd awdurdod yn ei eiriau. Roedd yn wahanol i'r arbenigwyr yn y gyfraith. Roedd ganddo awdurdod oedd yn gwneud I bobl wrando arno. Yn ansydyn dyma rhyw dyn oedd yn y synagog yn rhoi sgrech uchel. Roedd y dyn wedi feiddiannu gan ysbryd drwg. Gad I lonydd I ni, Iesu o Nazareth. Rwy di yma i'n dinistrio ni. Dwi'n gwybod pwy wyt ti, un sanctaidd Dyw. Mae'n anhygoel. Roedd y Cythreiliaid yn gydnabod pwy yw'r brenin ac yn dweud o blaen pawb, un sanctaidd Dyw. Achos mae'n deyrnasu. Uwch ben bob awdurdod. Hyd yn oed y Cythreiliaid, wrth gwrs. Bydd ddistaw, medda Iesu'n ddi. Dird allan ohono. Dyma'r ysbryd drwg yn gwneud i'r dyn ysgwyd yn ffyrnu, yna daeth allan ohono gyda sgrech uchel. Roedd pawb wedi cael sioc ac yn gofyn i'w gilydd, beth sy'n mynd ymlaen? Mae'r hyn mae'n ei ddysgu'r newydd. Mae gando'r fath awdurdod. Mae hyd yn oed ysbrydion drwg yn gorfod I fyddhau iddo. Achos roedd e'n brenin. Yr un sy'n deyrnasu. A roedd y sôn amdano'n lledu fel dan gwyllt drwy holl ardal Galilea. A mae'n dal I ledu trwy'r byd I gyd. Dim ots beth da ni'n meddwl. Dim ots os da ni'n cyduno neu beidio, yr arglwydd sy'n deyrnasu. A felly gwell I ni wrando ar beth mae'n dweud. Gwell I ni buddsoddi amser yn yr arglwydd. Fel nawr gyda'n gilydd, da ni ddim yn colli amser nawr. Ni'n buddsoddi'r amser yn y lle gorau gyda'n gilydd fel eglwys yn chwilio amdano. Fel mae'n dweud yn Actau 2,
oedden nhw'n parhau i ddysgu dysgeidiaeth yr apostolion, yn rannu swper yr arglwydd, yn cael gymdeithas ac yn gweddio gyda'i gilydd. Mae'r beth gorau ni'n gallu gwneud, bod gyda'r arglwydd. Boed i'r nefoedd ar ddeiar ddathlu'n llawen, dwedwch ymysg y genhedloedd, arglwydd sy'n teyrnasu. Am ei fod yn dod, mae'n dod i roi drefen ar y ddeiar, bendith ar yr arglwydd, Duw Israel, o hyn ymlaen ac i trafwyddolder. Amen. Ac